Mae bandiau pres wedi bod yn rhan annatod o'n cymunedau diwydiannol ers degawdau. Un ohonyn nhw yw band y Strygynles yn Cwm Tawe. Eleni mae'r aelod hynna'n dathlu nid yn unig I ben blwydd yn 80 oed, ond hefyd cysylltiad sy'n ymestyn dros 70 o flynyddoedd ar band. Dyma Lwri Pyw. Prin iawn yw'r ymarferion mae Ros Morgan wedi methu mewn 70 thair o flynyddoedd o chwarae gyda band gyhoeddus y Strygynles. Ond mae'n wych cael rhywun gyda'r profiad hynny, fi'n ysgrifennydd y band a dwi ddim byth yn gwneud penderfyniad heb ofyn fatha cyngor Miss Morgan. Mae fe'n fraint I gael yma, chi'n gwybod. Gyda'r nifer sy'n dod i'r ymarferion wedi bod yn gostwng am flynyddoedd, mae Mr Morgan yn teimlo bod hi'n bwysig iddo ddangos esiampl i'r aelodau iau. Fi ddim yn gwybod beth yw ond wi wastod wedi moyn ware yn y band hyn. A mae'n un fi wedi bod. Cafodd y band I ffurfio gan lywyr ar ddiwedd y 19fed ganrif pan roedd y diwydiannau trwm yn galon I gymuned y Strygynles. Mae'r gweithfeydd bellach wedi mynd, ond mae'r band yn dal I gyfarfod ddwywaith yr wythnos yma yn festri capel Sardis. Chi'n gweld, os na gen i'n mynd I gadw fe'n, mae'r band mynd I fel lawr, ydy fe? Ac yn mwyn fi, ond warwyr eraill. Mae rhaid cadw fe fynd, na ffordd fi'n twla. Bob nos Fercher mae'n ymarfer arbennig ar gyfer hyfforddi aelodau ifanc a rhoi cyfle I rieni fwynhau'r gerddoriaeth gyda'i plant. Ac mae Ros Morgan yma bob tro I roi cymorth a anogaeth. Os ni'n mynd I wneud rhywbeth yn wrong a mae fe'n gweud fel I gwella fe, so mae fe'n helpu ni os ni'n gwybod beth ni wedi wneud yn wrong. Fi ddim yn credu mae'r band yn iawn o'r Strygynles. Mae'n cadw mynd trwy'r amser. Bydd Ros Morgan yn dathlu ben blwydd yn 80 ddydd Mercher. Ond mae'n gobeithio bydd e'n dal I allu cefnogi'r band a chynnig ysbrydoliaeth am blynyddoedd I ddod.